Du bone. Antaŭ la komenco hodiaŭ estas iu studentino kiu rakontis al mi pri siaj spertoj per Univac kaj IBOMO. Kaj mi volas demandi al ŝi: ĉu vi povas rakonti kiam vi laboris kun tiuj komputiloj? Mi laboris dum sesok preskaŭ sepdek. Kaj kion vi faris? Ni helpas la laboro de la programistoj, de analizistuloj. Analizistoj, jes. Kaj mi laboris ankaŭ kun la metodo de mekanografio. Che mi bezonis ripari la si es la corretta nomo de papero la yes la columna de papero la columna de papero foi nesta zona do mi bezonis prepari mane un tre malgrandai papero pieso yes la tua yes Ma grande tu. Te amore affero. Kaj ĉu vi rajtis iri al la komputilo aŭ ĉu vi devis doni la paperon al iu speciala aparta homo? Ne, mi faris kaj post mi iris al la komputilo por meti la paperon, por kompreni la eraron, por ripari la eraron. Quanto da tempo vi devas attendi per avere la risposta della computer? Oh, che fai un tavolo? Sì, dipende se la... Chi è stata la sesteca? Sesteca, sep... Sepdecchia. È la più grande scipa interpreno. De por construir, cai por reparar lá, é grande. Fuelo. Yes, yes. Benzino, yes. Chipo, a play grande na monta. Milhão de tono. De tonelo, yes. Tre grande. Que lando? Portugalio. Do, bom, tio, essa se interessa, já vi. Just palavras para ele. Era un parola sprila. Essi sva lei grava interpreno che usi sva informatico e ci viaro. Dancom. Posso appena salire che appartene se ovete alla sama conferma di interpreno. Mi comprenas. To, tio estas interesse, cia vi vidas concretam esempio della mangrandigemo, io estas io, post io, malvenas, della definita metafora del lavoro, ogni nur lavoras, ogni lo estes por gravei afferoi, de gravei entreprenoi grandai, to, tio estis mundo, effettive. Yes. Tio è vero, estes... Odio estes tutte nostre. Yes, ni vidos, kial, kai kiam. Tutte. Yes. Sed, mi volas diri nun dankon, vere dankon por tio, mi volas diri nun, io una diversa definiga metaforo iam en la quindeca iaroi. De unu nura homo, effettive. 1922, esatta iaro, en cio aperas la unua big ludo de la historia. Iam en tiu iaro. Tio estis tutte extraordinara, però, char temas pri doctora disertario. Doctora disertario, quies temo estis giuste la interrilato homo cum machino. Cai por plenumi tion, studento nomigis Douglas, sono, li lavoris per EDVAC, tiu fama, iam vidis tion, esas la computilo, per cio
von Neumann prescribis la faman rapporton kaj do la arkitekturon de komputilo ĝenerale. Estis ĝuste tiu maŝino. Kaj li havis tiun grandan novan ideon: uzi la ekrano por desegni. Neniu havis tiun ideon antaŭe. Ekrano devis nur montri ciferojn aŭ literojn, sed li uzis alimaniere. Do la distingivo de la ekrano estis 30 oble 16 pikseloj. No. Preskaŭ ridinda nun. Sed imagu en tiu jaro. Kaj li instruis al Edvard ludi la ludon trio, kiu vi certe konas en la angla, usona estas tic-tac-to. Kaj mi montros al vi kio pri tio temas. Ĉiu el vi ludis tion kiel infano, ĉu ne? Ekzemple. Saluton. Ekzemple tion. Kaj imagu la pikseloj desegnis milion per punktoj, lumaj punktoj. Samkiel vi vidas ĉe la strato tiuj lumoj, tiuj skribaĵoj, kiu skribita per lumoj, kiu iras per punktoj, desegnas la karakteroj ĉinaj, ĉu sur la vendejo. Jes, tio estas la teknologio, kaj li havis tiun ideon. Kaj kiamaniere tio estas do la eligo, la ideo. Ekrano por desegni. Kaj la lia ideo estas la enigo, kion li uzis por enigi la ciferon. Kion vi bezonas por diri al komputilo, ke vi ekzemple enmetas la x-on ĉi tie? Kion vi bezonas? Joystickon? Ho, jes, ekzemple joystickon, sed li ne havis tiun ideon. Do tio estas bona. Sed ne existis. Kio? Sagoj. Sagoj, ankaŭ tio povas esti, se li estas tro abstrakta, estas pli baza afero. Li ne havis konkreta hardvaron por tio, li ne havas la aparaton. Estas bona ideo, sed li ne havas la aparaton. Imagu ke li havas nur klavaro. Nur klavaro, per klavaro, kion li povas fari? X kaj nulo, nulo mi povas skribi. Sed kia maniera vi distingas tio x de tio x? X kaj y kun zero. Jes, do per kartezia koordinatoj. Jes. Kaj tio signifas kiom da numero vi bezonas. 1, 2, 3. Ekzemple 1, 1, 1, 2, Tio estas la unua linio. Jes. Tio estas tro. Tro da linio. Tro numero. Vi ne havas tiun numeron. Via komputilo ne havas tiun kapablon. Imagu, tio estas la konkretaj problemoj. Mi faras tion, ĉar imagu Douglas, kiu volis fari tion, kaj havis tiun problemojn. Li ne havas joystickon, li ne havas sagojn, li ne havas tiun da numeroj. Imagu, ke vi havas nur No sekvenco de ciferoj. Jes. Bone, bone. Bone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Do, se diras 9, kaj vi estas la x-o, kaj la lia signo estas la komputilo. Kaj kio ŝajnigas tion klavareto al vi? Kiam vi uzis tion? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En kiu
comunichi lo che usas tio. Tradizie. Calculino. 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 Yes. Calculino. Exacte. Es au calculino au anca alia estas la telefono. Li havis la telefono. Yes. No, li usis telefono. Li construis la hardware por comunichi il telefono alla computilo Edvard. Giusto por lui tion. Che tio estis dauris kai kai monato e che tio estis la dottora disertaggio de li. Comprenebbe tutte experimenta fero se funzias. Kai tio signifas che ne estas nur labora seriosa di finiga metaforo, estas ancao vidluda metaforo per computilo. Iam, mi, nam sent, mi dectu. Mi volas ancao diri alien aferon, pri alien metaforoi. De nove experimente, hierau pri la acustica in computilo, che shinis ludi la calculato, giusto, ci avvi audas la calculato. Do, estas du homo, due ingegneri, Hiller, Laiaren, Hiller, ne nai, Laiaren, Hiller, kai l'uomo Isaacson veda orinde che foio son anno in edona sta la nomo la persona in nomo in che do esse l'uomo minesia schi che maniera lì di vere non mi jazz io essa scontimo kai ini esse ingegnero e in universitato de Illinois. Kai decidis usi alia maschino ilia la dua esis alia evoluo regardo ac eni ac ed ac ordon ac illi ac esas tuta serio uni ac tuta serio de computi quasi tio esis suffixo presto suffixo cioè tio significa che uno è trasparenza dell'alia ne gravas la dettaglio la tecnica di tavolo per Iliac. Se gravas la ideon, crei musicon, crei ili, crei tutta sinfonion, che non mi dias Iliac, suite. Giusto per, vi programmas nur per controlli la eligon, la auton eligon. Crei ili, tio è sosta unua, unua uso de computilo por crei musicon 1900-1900 iam tio cae ni povas diri tio estis vere unicajo effective char post ili cae sen depende de ili la centro de computila musico ne estis usono sed Franzuio. Franzuio, effettive nella fruai se stecai aperis gruppo gomo A gruppo de music algoritmic che significa gruppo de musico algoritma che
estas interesa al ni, char mi vidas, la uso de la vorto algoritmo metafore, do algoritmo musico, do esa nova metafora. Cae tio estigis, quie la experimento e la esplor centro Franza esplor centro de Bull che ho essi scompagnio che ho starigis en la sesdecai cai ni volas memoria almeno la nomo della fondinto Pierre Barbeau grava char ili occasigis concertoi ili portis la machino imago mirinda in grande machino io impressan ca ili ludis anta la pubblico ca tio ili faris nenure in Francio tra la tutta Europa tio vecchigis intereson per tio faco se vi volas, cae giuste pro tio, poste oni interessigas alla sintetisiloi, che è sta spezzo de elettrone organoi, che è schermo è sta scoputilo, en cio oni povas ludi per clavaro computile in versione de son registratoi. Vi registras ion, sonon, poste vi emettas in computilo, cai per algoritmo vi changias la tonon, la longhezzon, cai vi povas fare molte in affero tie. Cai tio esas la comenzo da elettronica musico. La mi tio esas grave, la soci cultura vi punto, cioè esas grava changio della historia di musico. Cioè un'ora poco povas ludi completan orchestron, esempio. Antaue estes tutte ne immagibla. Vi havas nur la organo in la pregeio, e cristiane pregeio, e unas organo, in cio iom similas cie video, fatte quelcae grandei musicistoi usis tion por crei musicon, exemple Bach, cae poste ili transcribis por la diversa instrumentoi, sed nun vi povas anca o ne nur imagi la sonon, sed havi concreta reproduzione della sonon. Cai pri la sintesiloi mi devas memori Robert Moog. La unua sintesilo comercita, tio es usona, effettive, do de Franzuio, li iris al Franzuio, cai de Malcovris tion, li estis construisto, cae li diris, do, bone, mi esas usonan, mi esas practica homo. Ili faras bella in grande concerto, do, bone, mi faras tion pli malgranda, mal pli potenza, sed vendebla. Cae do, it faris tion. Andro por Gainimono. For Gainimono, yes, exacte, Gainimono, yes, tio, esas la persona per manero. Precipe, cae, ciu vi cias kiwi famae gruppoi cae musicistoi usis la Moog sintesi? Ciò io havas ideo. Cio? Beatles. Uno e la unue? Beatles. Esis accettita de John Lennon. Cai alia esis accettita de Jimi Hendrix. Per tio la elettronica musico comencis vere popularigi tra la mondo. Do, ili portis la elettronica musico alla generale pubblico. Do, tio sufficias por tio afero, a meno uno. Vi conosco
Jean-Michel Jarre. Okay. Yes. Yes, yes, and two yaroi. As a uno kiu la labores kun gomoa, Jean-Michel Jarre. As a sufficient fama in a Franza medio, exterre pedagorite ne. Anca, anca, vi con la buone, buone, pardon, pardon. Ordinare che mi parlo di Jean-Michel Jarre, alle Franze linguali, di Askiu, GS, Kiu, Niesta. Orient, Europa e l'Andorè. Aha, ciù, anca, l'anno. Ungherio. Ah, buone. Do, li lavori per l'uomo anca. Uno è la disciplo di Pierre Bavot. Do, Kiu, anca, se si interessa. Alia afero per Tiu Iaroi, che mi volas io diri, estas, Kiu faras Sovetunio. Per la mia corsa effettiva anche mi è stata una frosta metto che ho uno che la definita metaforo del computilo che armino e di mia cessas ti ho anche questo grave punto chi vi havas nova definita metaforo por io la malnova restas iom iel che i homoi restas ligita alla ie ideoi al sia ideoi quancam la mondo changicias. E tio signifas che vi havas dum en la sama tempo vi povas havi diverse difiniche metafore por la sama tecnologia. Por computilo, tio, foie guasas. Cai, giuste por tio, la nuova strategia esta scopiado cai pronato. La spiona sistema de Sovetunio stelas la proiecto in della usone computilo e carili reconstruas en Moskvo secrete sed pli potenze. La crono molto foie estas pli rapida e originale. Tio anca esas interesa feo. Tio casis. Do, il vi havas crono in tio. Cai la unua serio nomigas mesm, che estas malaia electronus tenaia machina, malgranda elektronika calcul machino. Estas fugice amuse la nomo malgranda, cia estas la chambrai computiloi. Se. Cari, dio casis en citiu iaroi, che ili montris alla publicon, giuste por sigi a usonanoi, i ancao sias fari, construi computiloi. Do, estis recta afero. Cai, ili estas bone farite la arvaro. Cai nun estas ancao io como, kiu nomigas Nikolai Brusentsov, experimentis per tiro computilo e ion diverse. Chio? Ne du uma aritmetico, se du tri uma aritmetico. Oh, mi sias che uno è la play interesse e risulto e de la frua historio estis de scenon machinigi la boolean logico. Volea logicom avas kiel signoi nul kaj uno. Se kie okazas se vi havas tri signoi? Vi povas tion fari
per elettromagnetica e primedoi. Cai la tria bito estas dedicita alla signo. Do vi povas havi plus uno au minus uno. Do tio iom simpligas la aferon, ĉar vi povas havi pli da informo, sed ankaŭ donas problemojn, ĉar vi havas ankaŭ tio absurdaĵo, plus au minus uno. Cioè, vi ne povas eviti doni la signon, vi devas doni. Vi havas specialan apartan biton, kies valoroin estas minus au plus. Cioè, vi havas trian biton. Cioè, pro tio, tiun computiloi multfoie coneis, effettive, sed la matematica punto esis ege bona, sed li ne havis ancora la bona tecnologia. Convenio di nome, internet. Do, l'avantaggio è che vi povas rappresenti la razia e numero. Ne pardon, la intera è numero. Se la mala vantaggio è che vi havas che è assurdaggio. Effettive, Jan von Neumann è la. Nel rapporto del 1945 diris ni devas anche esplori alien eblezoin, exemple triuma aritmetico. Post dec jaro e dec du jaro iom pli esis pli funccianta proprio tio, sed effettive ni devas diri che pro la rapidezzo de transistoroi cae poste de integrita circuitoi nenion pli usis tion krom por specialaj celoj. Do specialcelaj komputiloj estas triumaj. Nuntempe vi povas ankaŭ trovi kvarumajn aŭ sesumajn aŭ okumajn logikojn, do por multaj pli da valoroj por specialaj celoj denove, jes, sed ne por ĝenerala uzo efektive. Do vi perdas la ĉefan proprecon de komputilo ĝeneraleco, se vi volas uzi tion. Un matematico. Do bone, ĉu estas demandoj pri tio? Mi ne volas paroli tro pri tio, ĉar estas vere nur fiksa epizodo. Jes, Marko. Mi ne volas aldoni, ke la unuaj komputiloj ludis grandan rolon en la konstruado de la unuaj atombomboj, ĉar tio estas ege granda kalkullaboro. Jes. Kai na projekto Manhattan, yes. La Sovietio tre detale kopiis la atomprogrammo, yes. Di Usono do Italia ankaŭ probable la komputilo. Yes, yes. Fakte vi diras prave probable, ĉar ni ne havas multajn dokumentojn. Ekde du jaroj estas konferenco pri soveta kaj post-soveta informadiko. En la rusa kaj la angla okazas, kaj tio estas grava afero, ĉar se oni povas paroli nun pri tiuj aferoj, estas bone, ĉar imagu la aĝo de la homoj kiuj laboris. Ni riskas perdi la memoron, ĉar tiuj homoj multaj jam forpasas, kaj ĝuste ni devas fari tion. Kaj efektive mi tre ĝojas, okazis dufoje du konferencoj precize pro tio. Por redoni, ĉar pasis multaj jaroj, jardekoj, kaj do ne estas pli probla problemo rilata la sekreteco. Jes, Romo. Kio estas la avantaĝo de la triuma kvaruma sistemo? Ĉu estas kialo tie? Jes, unu estas la aritmetika potenco. Vi havas ne nur naturaj nombroj, sed ankaŭ interaj nombroj. Vi havas pli rekte en la hardvaro. Due, vi povas konstrui pli malgrandaj, malgrandigeno, pli malgrandaj komputiloj. Ĉar per iu peceto de hardvaro vi povas kalkuli kiun ok pecetoj de la lia hardvaro, ke tio anke estis tia tempe estis kialo por tion fari. Kaj la lia estas do puŝi la komputikon je la limoj. Do kion ni povas vere fari?
tio esis ancao, esis temas ancao priesplorado. Do, soveto e volis clopodi fari io in pli bone o russunano, effettive. Mi vuole dire, do, ni havas pli pov potenza in computilo, cioè ni havas pli bone matematico. Memoru che la base della fonoma architettura estis in la infana stato. Ne ciui ancora usis vere. Cai principe soveto nio eble ili stelis la porto, sed ili vols anca o propos di fare ion diversa. Cai tutte soveta. Vere fare ion alternativa, es anca o politica afero effettive. Demontri che ni esas pli lerta e volvi. Anca o tio esas, yes. Concurso. Yes, vera concurso. Tema per la definita metafora dell'armino, mi vuole sapere il primo armino con lì, con un tiro stesso armino, punto, tiro è stato io, effettivamente. Oh, se ne è stato salire di mondo, non capo più. Sì, cara, è simpatico, è simpatico, plus, curento, minus, cari è duo. Yes. È simpatico, è realità, può assistire tutti i tecnologi. Yes, fatte, è stato sufficiente intuizioni comprensibili. Sei comprensibile, yes, bravo. Yes, se vi, giusto, se vi, tio è stato, danco un po' tio rimarco, mi forgesse tio. Se vi havas curenton plus, curenton minus, cae vi ne havas curenton, vi havas trien valore. Ordinare per abitoi, per DUM sistema, se vi ne havas curenton, vi è stato spezzer della sistema. Se vi controllas che ne è stato curenton, cae memoriga sti un informo vi havas tri informo giusto tio esas prava do tecniche ne estas tie malfacila tamen matematike donas kelkaj problemeto ekzemple tio plus minus nul kelkaj absurdaĵoj kaj tio signifas ke vi devas uzi kelkaj flank vojoj devoiĝoj matematike por tio kaj do sed estas interese io fari. Oh, bene, mi posso pausi, no? Ecco, non puoi? Ma mi vuoi lasciare il tempo? Mi parlo. Do, ni de nove iras alla... Ni de nove iras alla fondinto. Alla patro del formalismo, Alan Turing. Charlie, in 1920, pubblicò questo grave articolo, che un pretratto bene. Charlie, in questo articolo, estis fondita arte farita intelligente, almeno la classica. Io cambio. Se effettive la influo del tuo articolo ancora dauras nun, cioè ancora nun non mi discutasci. Principe in ciaro, cioè mi anticipe dire che ci tio è sostagliato da Turing, la cent da treveno de sia naschigio, tio è sostagliato fare intelligentezza. Cai do chi ha di fare stio mi lasi Turing post ace tio stranga computino tio nestis effettive costruita de lisa e della gruppo de Max Newman cia li perdis interesse nel costruire computino chi ha cia li volis esplori la limoi de computato li ansias cia li trovis la computai limoi. Se chi opri la filosofia e epistemologia principe limoi de computato, cioè lì estas, chi vuol dire, tut perspecta o nilinita effettive. Iam in 1927
Li verkis artikolon titole Intelligent Machinery, Intelligenta in Machino. En kiu li diras, mi legas de li, la gravezzo de la universala machino tutte claras. Oni ne besonas en finan cenon de machinoi kiui capablas fare diversa in laboroi. Un mura machino sufficias. La ingegneria problemo producti varia in machinoi, por diversa in castro. Estas anstatau igita della intellecta lavoro programmi la universale machino al cittivo in castro. Do, li dire, li clare vidas che la impacto del computilo è esta, povas esti bene grandiosa sulla tutta struttura della sozio, cioè changias la lavoro, effettive, la maniera lavori. Cai tiu ideo estis prendita de Ada Lovelace, se di buone memoras tiu ideo che la computilo e comput machine e povas desegni algebra in motivo e che signifas cio, che è anche musico, cio, cio mi volas, estes effettive venas de Lovelace, cae Turing conias la lavoro de Ada Lovelace cae Charles Babbage, che tio anche estes rimarchinda fatto. Cae mi popas diri che tio medio la quindeca iaroi della passita e accento estis anche a lì a come chi pripensi stio inter la lì ai chi esplori sta lì in de computato la pratica di punto è sta la fama di visto Noam Chomsky chi pure con Schützenberg estas matematikisto en 1906 trovis hierarchion de programlingvaĵoj do de finstataj aŭtomatoj do vi povas doni diversajn esprimpovojn por konkrete programi komputilojn. E anche von Neumann in tiu iaroi laboris alla intercontinenta misilo Atlas che buon chance ne niam esti usita sed donis la modelon por en spazzichi astronauti John Glenn e 1960 do cai li usis tion cai en conduci la definiga metaforon computilo che zero però questa scalia definiga metaforo la occhio computilo e devas imiti la biologan organon ne la risulto e ne la pens maniero ne la menso sed la biologan organon e tema spri realisma posizio kai do vi havas neurono in kai vi havas artefarita neurono in kio devas imiti la cervo por regulato no, tio non può doni la fondo cioè tio o caso anche o vena sama iaroi toni avas multe da afferon tio volas se giuste è la nuova iaro 1915 la nuova iaro della quindeca e parte appena c'è tio articolo la titolo della articolo è stas Computer Machinery and Intelligence, computila machinaro ca intelligentezzo.
La ĉefa demando estas, ĉu maŝino scipovas pensi? Por clarigi tiun demando, ni reprenu la modelon, generala modelon pri informada modeligo fatte, che oni vidis la unuan lezionon, iom tempo pasis, mi havas sendanto. Iras al enigo de blanca al nigra scatolo, do ci tieni a la scatolon, tieni a la scomputato, yes, computado, enigo, cari, della enigo, ricevanto che si può interpreti la risulta ora se mi può essere la ricevanto cioè se vi e metas io in computilo computas che ditas la risulta mi devo comprendi la risulta no, io devo interpreti cioè infine è stato un serio da numero. Tutto ciò è sufficiente e chiaro, non mi hanno parole di Dio che era commento della corso, se tu che hai il vino e c'è l'estista. Immagino vi havas problema. Pri varo trasportato. Cai vi volas usi computino per solviti un problema. Chi vi devas fare? Uno è, vi devas formalini la problema. Vi ne povas rette scrivi in natura lingua, in homa lingua, cae doni alla computino. La computino ne sias che fare. Vi la scrivi in giusta programma linguaggio che esas formala. To, unua afero esas en la menso della sendanto, iu kiu si povas venigi la informon en la computino. Poste la computino computas, effettive, e havas resulton. Cae kiu vi faras per tiu resulto? Vi devas interpreti ĝin, ĉar la computilo ne scias ion ajn, ĝi nur computas numeroj, nombroj, serio, ĉeno da nul kaj unu. Efektive vi devas arigi al tiu punkto, ĉar tio estas la punkta kerna punkto de artefarita inteligenteco. Ĉu tio estas klara? Jes, bone. Cai, nun la muovo, la metto della ludo de Turing. Chi ocasas? Chi am? Vi anstatau igas? Ne, pardono, estes iom eraro. Chi ocasas? Mi ciam supposis che la sentanto e la ricevanto estas homai. Chi ocasas se la ricevanto estas alia maschina? Maschina ricevanto. Dice sentanto. Automato. Sentanto quella alia maschina. Yes. Yes, giusto. Credo la nuova enigo dependas di ciò interpreto.
Kai tio estas inteligenteco. Ĉar vi adaptas la konduton laŭ la interpreto. Tio estas la mondo. Se vi havas bonan ŝancon kaj ili parolas la saman lingvon, tak ne devas esti komplikata. Jes, sed la punto estas ĝuste tio. La punto estas ĝuste tio, ke estas sendependaj maŝinoj, ne estas la sama. Ke do ili estas o povas havi diversajn programojn, do diversajn kondutmanierojn, kaj ĝuste tio estas la demando. Ĉu tio estas klara? Tio estas grafika punkto. Do, kio estas la pensmaniero de Turing? Kaj unue li forigas la sociologian vojon. Li diras: ne, vi povas tute forĵeti tion kaj por scii ĉu maŝino ci povas pensi, ni povas doni enketon, sondaton, ekzemple per Gallup, kaj demandi al la popolo kio ili pensas. Sed tio por li estas tute absurda. Kaj tio estas interese, ĉar lia vojo estas tute dedukta. Dedukta vojo. Do, abstrakta, kaj li ne volas demandi al la socio. Tio ne estas interesa. Sed li diras, per tiui vortoi la demando estas tro malpreciza. Ni devas anstatuigi la demando per alia pli preciza demando. Ciar, alicase ni ne povas havi teston, ni mi volas testi resulton. Tio estas giuste pragmatica epistemologio. Vi scias se vi povas testi. Alle case vi ne povas, doni pruvon de via zio. Tio esas pragmatica epistemologio, dividisi la unua parto della corso. Cai la antau supposui de citiu nova demando sub formo de ludo estas che devas esti la ludo stricte ligita la demando cai prescribita in ambigua termino. Cai giuste pro tio li starigas tio ludon. Kiom da homoj konas la Turing-testo, krom juraj kiu mi certas, kiu vi scias. Kiom da homoj jam aŭdis aŭ legis pri tio? Eble Martin? Iom? Jes. Said? Ne? Vi? Mi certas. Kiu ludo vi provas? Do, baldaŭ vi komprenos. Do, nun mi ĵus klarigos la ludon. Mi petas al homoj kiu jam konas la ludon ne doni komenton. Ĉar mi volas havi la impreson de naivaj homoj tiurilate. Naivaj, ĉar ili ne jam konas la ludon. Do, de la aliaj homoj. Ĉu ne? Ĉu vi konsentas pri tio? Poste mi povos multe paroli pri tio, multe komenti, sed nun kiam mi klarigas ancora ne. Se vi jam havas juĝojn, ĉar vi jam konas, bonvolu ne paroli, ĉar tio estas grave. Do, la ludo. Imitado ludo. Por imiti la homan menson, homan inteligentecon. No, supposu che esistus tri homoi. Signoro o signorino, do. Ne gravas la sexo. Do, che cai petis, ciù ni parolas pri virino, yes. Do, signoro o signorino, do, havas computilon. Kio funkcias kiel moderna babilejo? Vi scias kio estas babilejo? Jes, babilejo estas
estas maniero por real tempo scrivi alla lia e comoi. For, mi ne povas vidi li, mi povas nur vidi la scribaggia per clavare. Forumo. Chio? Forumo. Ne estas forumo, cia estas do. Bona, rimarco se ne estas forumo, cia estas real tempo. En forumo vi donas messaggion kaj atendas respondon. Kaj ne gravas kiam alvenas la respondon. Ĉi tie ne. Vi diras kiel vi fartas, tenas kelkaj sekundoj bone la respondon. Kiel babilo, ekzemple. Vi ankoraŭ sub tiu angla vorto chat. Chat, yes, chat. Se vi volas, la angla vorto estas tie. Sed oni vere usas multe babilejo en Esperantujo, do estas valoras la peno koni la vorton. Ne estas mia inventaĵo, estas multe muta. Kia mi proponas nova instrumento aŭ nova vorto, mi ĉiam predikas al vi. Kaj ankaŭ la glosaro estas speciala signo. Tio signo signifas propono. Mi proponas vorton, ĉar mi ne trovis vorton. In case mi citas la fonton Wikipedion, plena portaro, nuova plena portaro, computeco, che è stata alia fac portaro, do. Fatte, almeno smorgo mi credas la credito de computeco fac portaro, che è slovacco, Peter, cioè Peter Balas. Yes, yes. In essa grava homo, c'erano i doni smulten da vorto e alla all'informatico in Esperanto, io adesso e che grava il lavoro. Cioè, mi devo sempre consenti con te. No. Real tempo, real tempo è stata grava. Ci chiedi a ascoltare. Ok, andiamo ci chiedi a ascoltare. Questa sarà il più comune. Signoro Mo e signorino Bo. Ci ho a sproprio un computino. Por papino. Che anche ho... No, io ho il sistema. Trecas e gravas la sexo de signora o signorino do. Signoro no, estas viro. Signorino bo, estas virino. Tio estas grava parto de la ruto. Cia, tio estas la celo de la ruto. Do, por demandas, al mo kai bo ion por compreni por diveri la sexo char signoro do ne scias la sexo de signoro mo e signorino bo tio esos la gudo li au si devas compreni la sexo de la respondantoi ili povas respondi, ili povas ancao ciui povas legi la responde la liai, cae tio esas la celo. Cae mi havas 3 minutoi. Ciu spezzo de demandi? Nia Turing donas exemplo. Exemple, do diras, ciu mo povas bonvole dire al mi la longhezzo de sia hararo? Cai mo diras, mia haroi estas ondai, cai keikai longas circa 20 cm. Cai vo respondas, estas mi kiu estas la virino, ne auscultu lin, li ne asertas la vero. Vi estas libera en la parolato, en la babilato. Vi ne havas limoi, antau limoi. Vi povas diri kiu vi volas. Scrivi kiu? Vi povas mensugi.
Giusta demando. Signoro Mo estas la mensoganto. Mo por mensoganto. Signorino Vo estas ver emulino. Ci diras la vero. Li diras li mensogas. Esas du diverse strategioi. Cia, chi chiusa estas la ovitio signifos? Estas antau supposo de Turing che existas biologa differenzo inter la vira cae virina intelligentezzo. Estas io diversa, la ovitio. Estas distanzo. Do, ni havas, mi diru, homa intelligentezzo, che può essere vira o virina, che vi havas distanzo. Ne multe da distanzo, sed cheica e specialagio in estas. Tio estas la ideo de Turing. Effettive tio ideo venas de sia tempo, char non ne niu credas tio, almeno la scienza ai medioi, la curazza ai medioi ne niu credas tio. Estas interesse, char tio prescribo della ludo prescao ciui come commentistoi formatis. Se tio esis la unua faso della ludo. Nun alvenas la tua versione della ludo. Kaj eble vi povas imagi kio okazas. Ŝanĝas koloron. Do, la celo de sinjoro, sinjorino, do ne ŝanĝas. Diveni la sekso de sinjoro Mo aŭ sinjorino Bo. Se kio okazas se ni anstataŭigas sinjoro Mo per maŝino Mo? La demandanto ne scias che estas maŝino kio aŭtomate respondas. Estas programita por respondi al li mensoge. Ŝajnigi virino. Ŝajnigi esti virino. Sed eble, ĉar la programo ne kondutas bone, li divenas: ah, ĉi tio estas trompo. Mo ne estas homa estaĵo, estas maŝino. Ĉar tio estas programo. Laŭ Turing, la potenzo della maŝino ne gravas. Ni supozu ni havu senfinan memoron, bela maŝino, kiu vi volas. Nur la maŝino havas du antaŭsupozoj: devas esti programebla kaj devas esti Turing maŝino. Von Neumann maŝino, normala maŝino. Tio signifas, ke li ne konsideras biologiaj klonoj. Tio ne valoras. Li diras, ne estas biologia estaĵo, devas esti konstruita estaĵo. Ĉu klare? No, komputilo, vera komputilo. Ĉi tie ni havas vera komputilo, un programo, kiu respondas. Li diras, li imagas, ke post 15 jaroj, do en jaro 2000, mil minutoj maŝino Mo havos ĉi tiun probablon 70% probablon ŝajnigi esti homa. Tio estas la prognozo de Turing. Do, homo kiam scias la ludon, bonvolu diri nenion. Do, kion la liaj, kiu neniam aŭdis pri ĝi, pensas? Ĉu laŭ vi tio okazis aŭ povas okazi aŭ ne? Kio mi estas viaj impresoj? Kio estas interesa al mi? Do, kio levu la manon, kiu neniam aŭdis pri ĝi? 1, 2, 3, 4. Qui, se ci vede anche qui, Martin, mi ne penso. Non mi ne penso. Buone, buone, è stata buona, rispondo. No, chi mi pensa per Dio?
Ĉu la video estas ebla? Yes. Paolo diras jes. Kial? Ĉar la memoroj de la komputiloj tiom grade evoluis, ke estas enmetebla, mi opinias, 70% da respondoj al la eblaj demandoj. Samtempe mi opinias, ke ĉiam restas kelkaj procentoj, kiun oni ne povas enmeti. Mi, se mi estus sinjoro Do, mi metus la plej stultajn demandojn, frenezajn demandojn, por vidi, ĉu kion respondas. Mi demandus, kion da ovojn vi kutimas meti en la tomata supo? Bone, bona demando, ekzemple. Yes. Eble respondas tri, eble respondas kvar, ne gravas. En la tomata supo ne estas ovoj. Yes. Se la respondo estas mi ne scias kie kuiri, povas esti bona respondo. Metu iom? Povas, sed mi provas doni alian stultan demandon, eĉ pli stultan. Do, bone, tio estas bona strategio de la demandanto. Kion aliaj pensas pri ĝi? Do, la punto estas, ni nepre ni progresis iom, laŭ Turing, la distanco inter artefarita inteligenteco kaj homa inteligenteco estas la sama distanco inter vira kaj virina. Pro tio estas la du fazoj de la ludo. Ĉu vi komprenas? Tio estas grava punto. Mi ege miris, mi legis, no, ĉio ne, sed fidu al mi, multajn komentojn pri ĝi, ke estas centoj da artikoloj pri komentado, centoj, kaj preskaŭ neniu atentis la ludon, vere la ludon, ĉar estas tri ludumoj. Mi diras ankaŭ, ĉiuj parolas pri la dua fazo, kaj la unua, ĉu tio valoras aŭ ne? Kial li skribis ĝin? Ĉar tio estas la punkto, la distanco devas esti la sama. Do, kiun pensas la alia? Teres, Michel, Sahid? Ĉu vi samopinias al Paolo aŭ ne? Ĉu laŭ vi estas ebla? Jes, ambaŭ. Sahid? Eble mi povas demandi, ĉu vi mensogas? Jes, mi povas demandi. Alla rispondente. Mi estas libera per farle. Chi ha le domande? Gli può rispondere yes o no? Chi ha le cose di venire? Se ci smesso culo, la rispondo nel mio... Esatto, è giusto. Questo è il prodotto suo. Giusto, giusto. Smesso qui di tante che ne è, mi ne è. Ci può essere in danger? In che senso danger? Mi ne comprendo. No, povas esti ludo, se povas esti reala afero. La ludo estas imitado de la vera afero, ne? Yes, yes, tio estas fikcio. Ke kaj pirato. Aha. Kaj mala homo, ekzemple. Do, tio ne estas povis uzi ĉiu metodo por trompi alia. Do, eble. Tio estas ekster la afero. Tio estas etika domando. Ni restu je epistemologia parto. Ĉu laŭ vi estas etika? Vi jam konas la ludon, tamen. Ĉu ne? Vi jam konas. Vi neniam aŭdis pri ĝi. Eble mi aŭdis, sed mi ne havas sufiĉe la... Bone. Do, ĉiuj, preskaŭ ĉiuj naivuloj, oni diras, en tiu senco, kredas, ke tio estas eble. Do, ni vidas speciala e parte del problema pri ĝi. Mi havas demandon, ĉu sinjoro M kaj sinjorino V scias la sekson de alia parto? Ne, estas alia kutimo. Ne, ili ne scias. Por uzi filozofa vorto estas monadoj. Ĉiu scias nur si mem. La nicaj monadoj ne havas konon de la ekstera mondo efektive. Ili nur komunikas per tiu estado. Do, kial Turing volis uzi Babilejo? Ĉu estas klare kial? Ekzemple, ĉu vi pensis pri ĝi? Kial Babilejo? Kial ne telefono? Povas aŭdi la voĉon de alia flanko. Do, bone, kaj la voĉo.
Da, tio estas unua limo, ekzemple. Kio estas for de ĉi tio? Probabilejo. Kiu vi ne povas, do, vi ne povas aŭdi la voĉon, vidi la vizaĝon, vidi la vizaĝon, jes. Flari l'odoron, kaj tio, kio tio estas for? La korpo. Tio estas la grava punto. Vi ne havas la korpon ĉi tie. Do, temas pri ideo che inteligentezza è la tutte mensa. La corpo ne havas rolo e la inteligentezza. Tio è la subgrunda ideo de Turing. E per tio ni ogni poste discutos. Cioè, vi ne havas corpo. Ci tie, ne gravas. Ne gravas la voce, ne gravas la mieno. No, tio è evidente lì. Yes. Mi volas diri al vi che effettive ni havos klopodojn konkretigi aludon nomata premio Leubner, che giusto è stare in concorso per completare la ludon, se hai un uomo gainato la premio è stata 100.000 usoni dollari. Kai ancora non io gainis. Do, ancora non io gainis ci sto. Io essas la numero punto di mia lista. Ciu eblas o ne eblas, ni certas che non io gainis ci sto, non io programma. Cia effettive, mia Turing parolas pri machino, sed essas la softvaro che gravas. Do, la programmato. Yes, essas falta tu la humo. Exacte. Do, nun Alan Turing kion faras? Imagas kritikojn kaj kontraŭstaras ilin. Do, mi uzus tiun vorton. Do, la ĝenerala argumento estas maŝinoj povas pensi. Questo è la generale argomento. E lì maga scontra un argomento. Io ci porto contro l'argomento e ogni povas avi sinonimo che è stato oggetto. Che per mia amici non vogliono in esperanto, oggetto. Oggetto è questa scontro a argomento. Chi al mio usa stiamo ci portano? Char, per difendere l'argomento, la cefa argomento, Turing usa contro oggetto. Ciò è stato chiaro, tio? È stato io un peso a dire contro o contro argomento, cioè, e per te ogni dire contro oggetto. Contro oggetto è stato per pravigi l'argomento. E mi vedo un po' la lia la contro oggetto. Oggetto e contro oggetto, che non li sta in gas. E poste che ne vidas ciui, esas nao, ne povas anca o discuti, se vi havas alien, exemple, objetoi, au alien pravicoi. Ciu bone? To, antaue, generale critico era ludo.
imago critiche muro, homo quio temas critici cia, diras, via certas, la ludo mal justas, char machino ludas un comenza mal avantaggio. Do, mi diras, en ordinara ludo, exemple shac ludo, vi havas la saman eblezoi, la saman chanzoi, gaini dum la comenzo. Tio esas la justezo de ludo. Ludo estas justa, kiam la du partoprenantoj havas la saman povon. Kaj la kritikemulo diras, ĉi tiu ludo estas maljusta. Fakte estas pli malfacile por maŝino ŝajnigi homa, ol por homo ŝajnigi maŝino. Tio estas la kritikemulo. Ĉu vi komprenas la parton? Estas pli malfacile por maŝino ŝajnigi homa ol la inverso. Imagu la tutan inverso. Kaj iu homo kiu devas ŝajnigi maŝino. Do, la respondo de Turing estis la jena. Eĉ se tiu obĵeto estus vera, do, ni ne estas certa pri tio, sed konsideru ke vi pravas. Ĝi neniel influas la ludon, ĉar maŝino ĉiukaze povas ludi efike. Tio ne gravas. Ne gravas por la maniero programi la softwaron por ludi. Tio estas la respondo de Turing. Kaj ni scias, che effettive tio estas malvera. Ĉar en jaro 1991, en kio okazis iom varianton de imitado ludo kun pluraj homoj aŭ maŝinoj, ni prion diros, en 1992, en radio intervjuo ĉe Bobozo, Alan Turing donas varianton de la ludon kun multaj partoprenantoj por havi gradon, por starigi konkretan. Ni oni vidos per premio Leonardo. Kaj unu el tiuj partoprenantoj estis virino, kiu si povis citi fragmentojn de Shakespeare parkere. Kaj ŝi estis konsiderita maŝina en 1991. Do efektive la ludo est ne estas maljusta. Ĉar ni havas ĝuste okazon en kiu sinjoro do diras: "Ah, neniu homa estaĵo povas memori parkere Shakespeare-on tiel precize." Fakte estis virino, ne maŝino. Tio estas unu el la strategio de la demandanto. Ĉu vi povas diri al mi parkere poeziaĵon? Kaj tio, se rigardante la tempon, ĉar vi vidas unu karakteron post la alian, juste kiam on vi vidas ekzakte kion vi tajpas. Ekzemple, la unuaj programoj neniam mi stajpis. Kaj do oni diras: "Ha, ĉu vi neniam mi stajpas? Vi estas programo, vi ne estas homa." Kaj do oni starigis aliajn programojn, kiu vere mi stajpas kelkfoje por ŝajnigi homaj. Ĉar ĉiuj el ni mi stajpas kelkfoje, ĉu ne? En realtempa tajpado. Memoro estas realtempa. Ĉu vi komprenas tion? Vi vidas ekzakte en la momento en kiu vi puŝas la butonon, puŝas la klavoj de via klavaro. Tio estas grava. Do, la ludo ne estas maljusta. Tio estas la unua ĝenerala rimarko. Yes, do, nun finiĝas nia tempo. Mi nur donas la liston de la obĵetoj kaj kontraŭobĵetoj kaj morgaŭ ni vidas ilin. Ĉu mi povas foriri tie? Mi petas de vi se vi povas lasi tiun parton hodiaŭ de la tabulo, se vi bezonas, ĉar necesas iu tempo, ĉu ne? Mi petos ankaŭ al ŝi, se ŝi povas. Do, la obĵetoj estas naŭ.
teologa objeto. Objeto capo en la sablo. Tri, matematica objeto. Objeto precoce in mezzo del nervo sistema. Collaborantino di Charles Babbage nel decnavo e arcento che ho verkis molte note in pri la povoi variai ne capabloi Maria ne capabloi yes kai questo è il mio pardon vieni a farlo oggetto per continuezzo continuezzo del nervo sistema oca conduto sen precisai reguloi ni vidos un post la dia mi rediros la tuta nomo la tuta liston do ne gravas tro no almeno por la video ties por avi video precisai reguloi ok Okay, now, yes. Freder senza percepto bo. Freder senza percepto bo. Che usciana scomplica se da questo esempio di telepatio. Percepto può, se vi può percepti extra via i sensori. Oh, nei sensori, oh, perdono, mi generali sa volta. Che può sempre a me? A gusto, vi dato, che è la generale volta, portio. Nei sensori. Sentoi. Sentoi. Io sentoi, giusto. Nei sensori. Representa. Yes, danke.
Li casa è tutte se ne ha senso effettivo. Percepto povo. Cioè se li povas tio esas ege simple effettive. Se li povas percepti ion exter la la oreloi, la culoi, la lango, kai la naso, kai la tush capablo. Esempio telepatio, ciù mi povas recte le, ciù mi povas recte legi la menson de Bertr, che non li pensas nun. Tio esas la, la napa. Tio esas ege simple effettive. Do, tio esas la ciù i objeto e kai contro objeto e kiu Turing imagas. Do chi ha limito stie tiu i objeto? Cha effettive multa di tiu objeto in ligas nur alla ludo, ligas generale all'informatico. Mi vidos la reagoi al computilo e kai al computado generale, kai informatico generale. Mult foie estas giuste antaŭvidita idee de Turing. Ekzemple kapo en la sablo, ni vidos morgaŭ kapo en la sablo. Ĉu vi scias kio estas kapo en la sablo? La struta maniero sen defendi. Exacte, la struta maniero sen defendi. Kaj tio multaj multaj homoj reagas tiel. Komputilo, mi ne volas scii tion. Kio estas kapo en la sablo? Do, tio ne estas nur por la ludo. Tio estas ĝenerale interesa. Ĉu bone? Do, dankon por via atento, morgaŭ vi vidos tion.